Hola amigos y amigas del canal, yo soy Tony y hoy hablaremos del Bulldog inglés. El Bulldog inglés es una raza que se originó en Inglaterra, en el siglo XVII. La raza fue creada a través del cruce de varios perros de pelea, que se utilizó para la lucha contra toros y osos. Con el tiempo, la crueldad en los deportes de pelea con animales se prohibió, lo que llevó a que la raza de Bulldog inglés se centrara en ser un perro de compañía y de exhibición. El Bulldog inglés es un perro de tamaño mediano, con un cuerpo robusto y compacto. La cabeza del Bulldog inglés es grande y ancha, con un cráneo en forma de huevo y mejillas musculosas. Sus orejas son pequeñas y caídas, y su mandíbula es fuerte y prominente. Una de las características más distintivas del Bulldog inglés es su hocico corto y ancho, lo que puede hacer que tenga dificultades para respirar y para regular la temperatura corporal. Debido a esto es importante asegurarse de que el Bulldog inglés no se sobrecaliente y tenga acceso constante a agua fresca. Además, algunos pueden requerir cirugía para corregir problemas respiratorios. El Bulldog inglés también tiene una piel suelta y arrugada, especialmente alrededor de la cabeza y el cuello. Es importante mantener estas áreas limpias y secas para prevenir infecciones y problemas de piel. La altura promedio del Bulldog inglés es alrededor de 40 a 50 centímetros y su peso oscila entre 22 y 25 kilos en los machos y 18 a 23 kilos en las hembras. Temperamento del Bulldog inglés. El Bulldog inglés es un perro amigable y amoroso, que se lleva bien con niños y otros animales. Aunque pueden ser tercos y obstinados a veces, son generalmente fáciles de entrenar debido a su naturaleza amigable y leal. También son conocidos por su valentía y su disposición a proteger a sus seres queridos. El Bulldog inglés es propenso a una serie de problemas de salud debido a su estructura física única. Uno de los mayores problemas de salud es su predisposición a los problemas respiratorios. También puede ser propenso a la displasia de cadera. También es propenso a la obesidad, por lo que es importante controlar su dieta y asegurarse de que reciba la cantidad adecuada de ejercicio. Es importante socializar a un Bulldog inglés desde una edad temprana, exponiéndolo a una variedad de personas, lugares y situaciones. Esto ayudará a evitar problemas de comportamiento y ansiedad en el futuro. Son perros muy sociales y disfrutan de la compañía de sus dueños y otros animales. Requiere atención regular a su piel y a su hocico corto. Es importante mantener su piel limpia y seca para prevenir infecciones y otros problemas. También necesitan ejercicio regular y una dieta equilibrada para mantenerse saludables y en forma. Además, es importante prestar atención a la higiene dental, ya que son propensos a problemas dentales. Y eso es todo, amigos y amigas del canal. Espero te guste y recuerda suscribirte y activar la campanita de notificaciones. Gracias. Suscríbete ahora mismo. Recuerda que es gratis y nos ayudas un montón. Dale click a la campanita para que te notifiquen nuestros nuevos videos. Comparte este video con todos tus amigos y déjame tu opinión en la caja de comentarios.